Чӑваш Ен каччисенчен яваплӑ та ӗҫе тӗплӗ пурнӑҫлакан салтаксем пулаҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чувашия ракета катерӗ тата Новочебоксарск тральщик ҫинче ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакансемпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑннӑ май ҫирӗплетрӗ. Олег Николаев Балти флотӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакансене иртсе кайнӑ уяв ячӗпе саламланӑ май арҫыншӑн пурнӑҫӑн ҫак тапхӑрӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Шӑпах ҫарта хӑв ҫывӑх ҫынсемшӗн, тӑван ҫӗршывшӑн яваплӑ пулнине ӑнланатӑн. Чӑвашсем мӗн авалтанах ывӑл ҫуралсан салтака юрӑхлӑ пултӑр тенӗ. Ҫакӑ сывлӑхлӑ та ӑслӑ-тӑнлӑ пултӑр тенипе тан пулнӑ. Олег Алексеевич кашни салтака ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫлама сунчӗ, тӑван тӑрӑхра пурне те кӗтнине пӗлтерчӗ. Апла пулин те каччӑсенчен хӑшӗ-пӗри малалла килӗшӳ ҫырса кунта юлас кӑмӑллине те пытармарӗ. Калӑпӑр, Никита Разживинӑн ашшӗ те ҫар ҫынни иккен. Ҫавӑнпа та амӑшӗ вӑл ҫак ҫула суйланӑшӑн хӗпӗртет. Ыттисем те шӑпах тинӗс флотне лекнӗшӗн савӑнаҫҫӗ. Манӑн тетен ывӑлӗ Эдик тоже Калининградла служит тӑнӑ. И Дима тоже унта лекрӗ. Дима каласа парать только лайӑххине кӑна. Мама ан переживать, то питӗ лайӑх кунта служить тума. Контрактпа юлассине, конечно, шутлать. Ну, хӑйӗн кӑмӑлӗ. Балтийскри ҫарпа тинӗс базин командирӗн ҫумӗ Олег Сывук чӑваш каччисем вӗсем патӗнче халиччен те пулнине, пурте хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартнине, ҫавӑнпа та вӗсене хӑйсен йышӗнче хапӑл пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Павел Иритков.